Amoita. Amoita. Ma, ikenai nge lockdown. Eu mo. One, two, three, we will jump. Start holding it. Hold it, hold it. Fuata. Iei, ke pwan chok kapong. What's the score? Huh? Neman e tou nukun. Then again, Chris. Chris. Why? Oh, shit. No, his leg. He's limping. Is he injured? Ruta. I should stand up right here. Wait, yeah. 19-17, Tupuchok. Iore, 20-21. Tied up. 21-21. 23-22. Game point. Game point. 22. Ubicho. Awa sa ke iere. Sonny Boss, Sonny Boss. Shoot it. 24-25. 1 point. Oita. Ooh. 10 point. Ooh. Masanga Sonny Boss. Eget. Eget. Sisira tusto ati pore. Oh. Ai, that's better. Bravo. 27-26. 27-27. Lucky deuce. Lucky ball, lucky deuce. Yeah. 28-28. Sawa. 28-28. 29-28. Damn. Wow. 29-29. Time out. 29-29. And the score, 29-29. 30-29. Yeah, 31-29. Good fight. Switch. Damn.